Ӟечбуресь, эшъёс! Тани кема ик дыр ӧз ортчы, нош ик пумиськонмы вуиз. Малы меда адямиос, о ведь, озьы адямиослэн пумиськемзы потэ? Оло, ог-огзылы кыӵе ке но ивор сётэмзы потэ, яке тусбуйзэс гинэ адӟемзы потэ, яке куаразэс кылэмзы меда. Тани мон малпасько, куараме кылэмды потӥз дыр мынэсьтым. Питранъёсын кытчы вуллэме адӟемды потӥз. Кыӵе тунсыко но чебер ужрадъёсты адӟемды потӥз. Я, ойдолэ ай та питранэным кытчы ке но вуллом, адӟом, учком, ваньзэ тодом. Тодкоды-а удмуртъёсы, кин но мон, тӥ тодкоды-а? Адями-а, тюрагай-а, ӵуж сяська-а, камшашы-а, инмын ӝуась кизили-а, тӧлпери-а, куректон-а, вутулкым-а, чебер вӧт-а, бубыли-а, шумпотон-а? Тӥ уд адӟиське, уд тодӥське мынэсьтым улон интыме, тӥ уд шедьтэ на ноку но мынэсьтым лёгем интыме. Тӧлпери мон, бубыли мон, котькытчы но вуисько. Куанер жуммем калыкелэсь сюлэмзэ буйгатӥсько. Ӟечбуресь, гажано эшъёсы! Туннэ мон тӥледыз вакчияк гинэ тодматыны медӥсько Кузебай Гердлэн нылпиослы сӥзем произведениосыныз. Со удмурт литератураын ноку но согонтэм пытьы кельтӥз. Нылпиослы со гожтӥз сыӵе произведениос, кытын со усьтӥз нылпиослэсь сюлэмзэс но, малпаськонъёссэс но, соосты дышетӥз гажаны ужез. Озьы ик со пӧрмытӥз замечательной произведениос, кытын возьматӥз асьме инкуазь суредъёсты. Со сяна со нырысь ик кылдытӥз пӧртэм тылобурдоос, нымы-кибьёс сярысь но и пӧртэм зверьёс сярысь но произведениос. Ваньмыз Кузебай Герд ог 90 мында кылбуръёс кельтӥз. Со сяна кельтӥз на одӥг поэмазы «Гондыръёс», ог 50 мында веросъёссэ. Нырысь ик мынам вераме потэ, кызьы со гажа вал ужез. Тани со гожтэ «Пудочи». Та кылбурез зэмзэ ик музыкае куриське. Вазь ӵукна пичи Илля пудозэ лудэ улля. Ту-ту-ту, то-то-то, пудоме тэле потто. Кунянъёс бӧксыло, ыжпиос тэтчало, искалъёс бӧксыло, ульчае потыло. Тили-тинь, тили-тинь. Гуртэтӥ кылӥське Иллялэн кырӟамез, гуртъётӥ шуккиське. Мукет нош кылбураз со возьматэ, кызьы пиналъёс юртто нырысь ик анайзылы. Кытын соос юртто? Нырысь ик бакчаын. И вот гожтэ «Тулыс бакчаын» кылбур. Тулыс нунал шулдыр, инмын шудэ шунды, марпа убо ӝутэ, бакча сиён мерттэ. Меми, туэ уно сярчы дыр кизёно. Мыным шунды бергась, мыным нош калега, мумызылы юрттом, убо ӝутом. Иви музъем машса, Марья нош ву дася. Тани ужзы быриз, мылкыд капчи луиз. Шунды ӝытлань ваське, льӧмпу сяськаське. Со сяна со туж умой гинэ возьматӥз гуртын будӥсь пиналъёслы, мар лэсьто заводын. И гожтӥз «Заводын» кылбур. Сюлмэ пыжамон пӧртэм амалъёсын. Нунал лумбыт молотъёс куспазы кесясько, тук-ток, тык-тальк, куспазы верасько. Станокъёс, приводъёс чыж-шаж кырӟало, бадӟымесь питранъёс жадитэк бергало. Зыр-зур, шыльг-жальг, гур-дур, тыльг-тальк, кылӥське-пазьгиське, лудъёсы палькиське. Ужасьёс бер ӝытозь тӥяло-вандыло, лусйыло-тышкало, паньгато-тышкало, портыло-вуштыло, сузяло-тупато, выльтӥрлык кылдыто, кресчанлы кузьмало. Озьы татын туж солэн амалэз нимысьтыз. Нырысь ик пыртэ куараен шудонэз. Междометиез: чыж-чаж, зыр-зур, гур, тыльг-тальк, гур-дур. Но соин ӵош ик со татчы пыртэ на али мукетсэ амалэз, нош ик градациез, учке али, пыртэ огкадь выллем глаголъёсты, и со возьматэ калыклэсь ужзэ. Лусйыло, ӟырдато, тӥяло-вандыло, паньгато-тышкало, портыло-вуштыло. Озьы со туж умой возьматэ ужась калыклэсь ужамзэ, но соос огшоры гинэ уг тышкало. Соос крестьянлы выль кузьым кылдыто, выль тӥрлык сёто. Ведь Кузебай Герд сыӵе уж сярысь произведениос сяна, кыӵе гинэ произведение гожтӥз пӧртэм зверьёс, тылобурдоос сярысь. Тани атасъёс сярысь кин гинэ ӧз гожъя, но со асьсэменыз гожтэ. Ӵукна ик гуртын отын но татын атасъёс ваньзы ваче кесясько. Кизилиос кысӥзы: о-о, ми султом. Пукыса пыдъёс купырымизы, бурдъёс пукыса чутырымизы. Султэ ваньды, кокорико, курегъёс адскисько, кок-кок-кок-кок. Султом, султом, султом. Соин ӵош ик со мукет кылбур гожтэ чазегъёс сярысь. Кызьы васько чазег улле, шур дуре. Дыго-дыго-дыг, юг-юг мугорзы, чуж-чуж нырзы, тапи-тап пыдзы. Огзы бӧрсьы огзы урам кузя кошко. Мар-о со? Гозы ӧвӧл, чазегъёс шуре васько. Ваче верасько: га-га-га-га-га, го-го-го-го-го. Ӵош вамыштэ эшъёс. Тапи-тап, тапи-тап, тап-тап, тап-тап. Озьы син шоры пуктымон сурет кылдытэ. Но кыӵе но мукет кылбуръёс но гожтэ. Ну, кыӵе ке бочи сярысь но кылбур пӧрмытъя, учкы али гинэ. Быз, быз, кин со? Оло кут, оло луысь. Уйшоры луысь, быз, быз. Иван кут, кут, кут. Иван бӧрсяз бызе. Ӧп, ӧп, ӧп. Кымесэ шуккиськиз. Тӥни музэ усиз, пасе пегӟе. Чаляк кут, ту-ту-ту, дугдали, дугдали урам. Тэ-тэ-тэ, шедьтӥ, шедьтӥ, кутӥ, учкы али бочи. Сьӧд, сьӧд. Тыбырызлы куать кукъёсыз. Тӥни сыӵе произведениос кылдытӥз Кузебай Герд, замечательно. И вот тани та нылпиослы кылсем кылбуръёсыз, ог 80 мындэез, и ог 25 веросэз нимысьтыз пыроз, нимысьтыз томе Кузебай Гердлэн. Со потоз, ньылетӥ том луоз. Ваньмыз та сямын солэн 100 аресызлы вить томен. 100 арессэ пусъёзы 98-тӥ арын, январе, солэн 2-тӥ январе вуж сямен вордскемез. И али дасясько мукет государствоос. Тани дасяло Франциын но солы сборник поттыны, Финляндиын но дасяло, Венгриын но татчы ветлэ венгерской писатель Каняди. Татчы ветлыса, со дася ини сборник венгерской кылын поттыны. Ваньмыз со вера, что солэсь творчествоез не только асьме кот дорын гинэ, асьмеос но дунъяськом, но асьме странаын палэназ но дунъяло. Ведь Кузебай Герд ещё тодмо туж замечательный учёный шуыса. Тӥни солы сӥзьыса таӵе книга потӥз, Кузебай Гердлэн улэмез-вылэмез. Татын 147 иллюстрация. Вордскем гуртысеныз солэн тусыз но, и нырысь дышетскем школаосын дышетӥсьёсыз но, эшъёсыз но татын пыремын. Озьы ик, эшъёс, тани пиналъёслы но та уже пыриськоно луоз. Асьмелэн калыкез дышетонъя министерство та ужъя нимысьтыз план кутӥз ини. Пиналъёс, отын тӥ дасяськоды 97-тӥ арын гожъялыны пӧртэм сочинениос, творческой ужъёс, соос пӧлын кылбуръёс но гожтоды, яке кыӵе ке но художественной рисунокъёс лэсьтоды. Тӥни озьы со ваньмыз огъя уже пыриськозы. И тӥлесьтыд ӟеч ужъёстэс берло печатламын но луозы. И нимысьтыз сыӵе потозы газетъёсы но, отын статьяос, пӧртэм журналъёсын тӥлесьтыд кизилиын но поттозы, инвожоын но поттозы ӟечъёссэ. Тӥни озьы малпасько, тӥ но ваньды, кин учкиз, кин кылзӥз, пыриськоды та уже. Я, дуно эшъёсы, тӥ но эн вунэтэ ява, бадӟым сӥё-дано поэтмылы 100 ар тырмонэзлы сӥзем ужрадъёсы пыриськыны, я вал-а? Тани егитъёслэн шунды дэменлыксы туж зол пыриське та уже. Куинетӥ арзэ ини соос ортчытъяло егитъёслы ужан, шутэтскон ужрадъёс. Туэ со ортчытэмын вал «Радист» лагерьын. Ойдолэ монэным ӵош отчы ветломе. Ӟечбуресь, чебер пиос но мусо нылъёс! Ӟечбуресь! Я, кыӵе мар ини шутэтскиськоды, кыӵе ёросысь, кыӵе гуртъёсысь татчы лыктӥды тӥ, пиос но нылъёс? Мон лыктӥ татчы Башкортостанысь, Татышлинский районысь, Уразгильды гуртысь. Мон луисько, мынам нимы Бадрисламов Вадим. Ми татын экономикаен заниматься кариськом. Мон лыктӥ Сьӧлта районысь, Выль Монья гуртысь, нимы мынам Мясникова Света. Татын ми дышетскиськом лэсьяны чебер арбериос но шудонъёс. Туж умой. Мон лыктӥ Малопургинский районысь, Баграш-Бигра гуртысь, мынам нимы Люба Москвина. Мон ветлӥсько декоративно-прикладной искусствое. Мон Малопургинский районысь, Гожня гуртысь. Мон гожъясько кылбуръёс. Нимы Чернова Люда. Мынам нимы Владыкина Татьяна, вуи мон Игра районысь, Сэп гуртысь. Гожъясько кылбуръёс но веросъёс, ысъясько «Ӟечбур» газетэ. Мон Бектуганова Тамара, татчы лыктӥ село Бабиноысь, Завьяловский районысь. Мон татын ветлӥсько кружоке, отын лэсьтӥськом ми чебер сяськаос. Туж умой. Мынам нимы Андреева Оксана. Мон лыктӥ Пичи Пурга районысь Ильинск Череко гуртысь. Мон ветлӥсько ритмика кружоке. Мон Головкин Володя, лыктӥ Алнаш районысь Туймыйыл гуртысь. Монэ татчы лэзизы «Ӟечбур» газетысь. Мон отчы кӧня ке веросъёс гожъяй вал. Соин ик монэ гожтӥзы татын литературной секция, мар-а, литературной группае. Мон Поздеев Дима, лыктӥ Яр районысь Тум гуртысь, гожъясько веросъёсты. Инлысын адӟиське ини ӟардон. Атас интые чоръяз кадь курег. Бен, ӧз ортчы юнме толло юон. Вина юи мон быдэс сапег. Кин пыдъёсэ тырем ымнырам, визьтэм. Физиономиме уг сёт пожаны. Султы, шуисько, пельтэм. Дыр вуиз ини ужаны. Кин сярысь меда гожтӥд, пие, ачид сярысь-а, да? Ӧй, ачим сярысь мон ӧй гожты, но мон мукетъёс сямен ик пырисько вож киен нюръяськыны. Малы ке шуоно, со сэрен трос талантъёс быризы ини. Туж зол, туж умой верад. Тау. Талантливой адямиез, пе, Инмар пусъе. Нош маин меда сое пусъе? Яке солэн пельёсыз кытысь ке йыртысь будо, яке киосыз, пыдъёсыз мукет луо меда? Тани мон тон шоры учкисько, ныл, но тынад пельыд но отысь ик будэ, нырыд но сыӵе ик, тани ведь, йырсиед но туж чебер, нош кызьы меда тон озьы быгатӥськод кылбур гожъяны, кылдытыны? Инкуазез учкисько, соку пӧрме ини. Соку пӧрме-а? Сое мон но тани учкисько инкуазез ведь, но тоже йырам кылбур кылдэ: трактор мынэ тыр-тыр-тыр, писпуос будо котыр. Со кылбур луиз-а мынам, ӧз-а? Со кылбур ӧз лу, кылбур кулэ потыны сюлмысь ик. Ну, сюлмысь потыны кулэ, но, нош тон кызьы гожтӥськод со кылбуръёстэ? Валес вылэ вӧш-вӧш выдса, яке пукон вылын пукса, яке тани бызьыса-мыныса мынӥськод ведь но, йырад маке кылъёс пырыло? Ӝӧк сьӧры пукисько но гожтӥсько, нош нырысь ик инкуазьын поръясько. Поръяськод ведь. Нош кыӵе ке одӥг пичильтык кылбурдэ лыдӟыны луоз-а? Луоз. Кылбурлэн нимыз «Удмуртия шулдыргес». Вуи паймымон городэ, городлэн, пе, нимыз Туапсе. Писпуос ӝужытэсь будыло, чебересь бурдоос кырӟало. Город вӧзын сьӧд зарезь, зарезь вӧзын ӝужыт гурезь. Нош мынам вордскем гуртам, аслам вордскем шаерам, писпуос но пипуос, вож кызъёс но пужымъёс. Гурт пыртӥ шур жильыртэ, Иж прудэ со мыдыртэ. Кельшиз ке но Туапсе, Удмуртия шулдыргес. Нылы, нош кӧня кылбур гожтӥд ни та улон дырысен? Мон гожтӥ ни 182 кылбур. 182. Эшшо-а гожъялод на собере? Малпасько ай гожъяны. Чебер нылъёс, мыным шуиз вал Надежда Уткина, тӥ пе ваньмыды Кисаль гуртысь, и Кисаль гурттэс пе ведь туж зол кырӟаса сайкатӥськоды. Озьы-а со, ӧвӧл-а со? Ӧвӧл. Тӥ кытысь тӥ? Алнашысь мон. Нош тон? Мон тоже Алнашысь. Мон Алнаш районысь, Варзечи гуртысь. Ой, туж чебер, тунсыко гурт, нош тон кытысь? Мон Алнашысь. Тоже Алнашысь. Нош татчы люкаськыса гинэ-а тодматскиды, татын кырӟады, татын ансамбльды кылдӥз-а, кызьы кылдытӥды? Кылдӥз со татын ансамбльмы, кивалтэ милемын Надежда Уткина. А, со озьы мыным пӧяса вераз Кисаль гуртысь шуса. Нош кыӵе кырӟанъёсты яратӥськоды кырӟаны? Котькыӵезъя? Котькыӵезъя. Мыным туж кельше кырӟан «Лемлет малпанэ». Ӵукна возь вылэ васькыса, егит нылмуртэ пумитай. Лемлет ай шӧдэн, лемлет дэремен, йыраз бурчин кышетэн, егит даурэ, лемлет малпанэ. Лемлет ке но со, лемлет ке но со, ӟаректэ, о-о, лемлет ке но Ачид ошмеслэн шуныт вуэныз буйгаз лемлет малпанэ, тон оскы сюлмы чылкыт ошмеслы. Кезьыт вуэныз, кезьыт вуэныз шунтӥськы, о-о. Кезьыт вуэныз, кезьыт вуэныз шунтӥськы. Тон оскы сюлмы чылкыт ошмеслы. Кезьыт вуэныз, кезьыт вуэныз шунтӥськы, о-о. Кезьыт вуэныз, кезьыт вуэныз шунтӥськы, шунтӥськы. Я, малпасько, нылъёс, тӥляд компакт-дискты яке бадӟым пластинкады потӥз ке, тӥ одно ик мыным сое кузьмалоды, озьы ведь? Потӥз ке, одно кузьмалом. Кузьмалом. Кузьмалоды? Кузьмалом обязательно. Туж бадӟым тау тӥлед. Котькуд адямилэн ватэмын пушказ кизили. Сое поттыны гинэ кулэ. Нош поттыны кулэ бадӟым мылкыд. Соин поттыны быгатӥды ке со кизилидэс, тӥ но сюроды та лагере. Айта тодматскем эшъёсыным тӥ пумиськылоды на ай чагыр экранъёс пыр. Соос возьматозы тӥлед шутэтскемзэс, ӵошатскемзэс, ужрадъёс лэсьтэмъёссэс, нош али Оксаналэн дэмланъёсыз. Ӵем-а тӥледыз келяло анайёсты вынъёстэс, сузэръёстэс утьыны? Нош тужгес ик алама куазь зорыку. Айда ни ке, айда ни ке. Мон тодӥсько одӥг амал, кызьы соосты буйгатыны. Ойдолэ, ойдолэ, ӵоксер пуксём. Ойдолэ, мон тӥледлы мар ке но верало. Ойдолэ, ӵоксер пуксём. Нош али мон дышето тӥледыз, кызьы тани таӵе аляк пиналъёсты буйгатыны. Со понна кулэ луоз куинь-ньыль картошка, кык-куинь ӵуж кушман, тылпоттон но пурт. Лёша кельше. Ага. Шонер. Шонер. Нош таиз кин? Кинлы кельше та? Таракан. Таракан. Нош таиз кин? Кинэ со таӵе? Обезьян. Обезьян, шонер. Мела табере асьтэос лэсьтэ. Мела. Мынам но дэмланъёсы вань. Пичи сузэръёсты, вынъёсты медаз бӧрды шуыса, тазьы но лэсьтыны быгатоды. Ай, кудъёс, куд-ог артистъёс со чиньыосынъя вал. Туж бадӟым искусство кылдыто. Учке ай. Оло, тӥляд но вань кыӵе ке но тунсыко дэмланъёсты, кудъёсыз юрттысалды зы тӥляд эшъёстылы тунсыко но шулдыр улыны. Я, питыртэ, ыстэлэ, гожтэлэ, мон витисько. Нош табере ӟеч луэ.